Caleg anggota DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin nang jua Wakil Ketua DPRD Banjarmasin melaksanakan kegiatan kampanye dalam bentuk pasar murah keliling di dapil lima kawasan Banjarmasin Barat nang menjadi daerah pemilihannya. Warga pun menyambut baik adanya gelaran pasar murah ini. Caleg anggota DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin, nang jua Wakil Ketua DPRD Banjarmasin melaksanakan kegiatan kampanye dalam bentuk pasar murah keliling di Dapil 5, kawasan Banjarmasin Barat, nang menjadi daerah pemilihannya. Ada beberapa tempat nang menjadi sasaran pasar murah keliling nang diselenggarakan Ketua DPC Partai Gerindra Banjarmasin pada hari Minggu 4 Februari 2024 ini, yaitu Jalan Kuin Selatan Gang Tiga Roda, Jalan Belitung Darat Gang Karya, Jalan Belitung Darat Gang Demang, Jalan Pangeran Muhammad Nor Mebel Heri, Jalan Pangeran Muhammad Nor Gang Perjuangan, Jalan Belitung Darat RT 25 samping musola di kawasan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat. Widya, warga Gang Karya 6, wayah takoni Prima TV, menyatakan sangat senang bisa melihat langsung caleg anggota DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin nang diharapkan amanah. Nggih. Cuma kita katanya kalau kita dia kenal kan pasti. Nggih. Itulah kuncinya, itu aja. Nggih. Bu, ini kan anu ada, maksudnya kita ke pasar murahnya nih nah, Bu, kan ada penjualan pasar murah. Ini kalau menurut pian harusnya seperti apa, Bu? Sepertinya lah kalau bagi kami ya kayak ini nggak anu, nggak mengaruh gitu. Nggih. Iya loh. Masalah kita mau milih sidin nggak usah dikasih kayak ini. Iya lah, Pak. Jadi dan sidin tuh amanah aja. Siap. Makanya ulun tadi nanya gambar cewek ini siapa? Istri ulun. Jadi kan pas aja. Nah, ini. Jadi cocok aja, Bu, lah. Ya, insya Allah. Nggih. Gina, warga Kuin Selatan, menyatakan menyambut baik adanya gelaran pasar murah ini. Namun diharapkan ke depannya bisa diselenggarakan di setiap RT, serta kada hanya minyak tapi ditambah dengan bahan pokok lainnya. Harus diperbanyak pang, Pak. Soalnya ada yang kada tapi mampu kayak itu nah. Kalau mau diperbanyak, Pak, kegiatannya kayak ini. Kalau yang lebih banyak bukan sekedar minyak, kalau gula kayak gitu, beras bisa, Pak, ditambah kayak gitu misalnya. Jadi memang kebutuhan pokok gitu lah. Kebutuhan pokok buat ibu rumah tangga, buat di rumah kayak gitu nah. Jadi kalau boleh diperbanyak aja kayak itu buat yang sulit beli yang mahal kayak gitu, bisa yang Yang murah. Ini, nggih. Berarti lokasinya juga diperbanyak gitu. Inggih, bukan, kalau bisa misalnya kalau di setiap RT ada kayak gitu supaya lebih, kalau yang jauh lebih nyaman datangnya kalau kada punya kendaraan misalnya kayak itu, Pak. Oh iya, siap. Caleg anggota DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin menyatakan, kegiatan pasar murah keliling ini adalah bentuk kampanye pasangan nomor urut 2 Presiden Wakil Presiden Prabowo Gibran serta mencalegkan dirinya serta istrinya Nelly Listriani nang sama-sama bacaleg di Dapil 5 Banjarmasin Barat. Pasar murah keliling ini, ujar Muhammad Yamin, adalah tebus murah minyak goreng nang dijual hanya Rp10.000 atau lebih murah dari harga pasaran, sehingga bisa memberikan keringanan bagi warga. Dengan harga Rp10.000, setidaknya ini bisa memberikan keringanan sedikit lah untuk bagi masyarakat. Nah, ini kita mengadakan di beberapa titik dengan jumlah sebanyak 6.000 liter ya, 6.000 liter minyak goreng yang kita sebar untuk melakukan penjualan pasar murah ya, artinya minyak goreng tebus murah. Katakanlah, ini sedikit. Kenapa jadi minyak goreng aja, Pak Yamin? Kada ada yang lain? Kita berharap sih, dengan kondisi saat ini juga kan minyak juga agak sulit ya. Kita bisa dapat minyak goreng sehingga kita bisa menjual dengan harga di bawah pasaran ya untuk membantu masyarakat. Nah, artinya ini bukan sembako kan, kalau sembako kan untungnya banyak paketnya kan. Jadi kita hanya menjualkan minyak goreng. Karena ini juga salah satu keperluan juga masyarakat di Kota Banjarmasin. Muhammad Yamin menyatakan sangat menyambut baik adanya masukan dari warga nang menginginkan agar lokasi wan bahan pokok nang dijual di gelaran pasar murah keliling ini. Namun untuk mempermudah pendistribusiannya, maka ditempatkan di suatu wilayah nang di dalamnya terhimpun oleh beberapa RT. Ini memang kita semuanya ini kita sebar 6.000 liter ini kan dibagi beberapa RT. Artinya bukan hanya satu RT, tapi di salah satu titik di RT, tapi itu ada beberapa RT kita bagikan. Namun kita ada kupon, nah kupon itu yang dibagi oleh RT yang mungkin lebih paham untuk membagi voucher tersebut kan, dengan tebus murah 10.000 tadi kan. Karena kalau kita, apa namanya, kita dalam sembako paket besar itu kan agak mahal ya kan, jadi banyak kan. Jadi kalau ini kan 10.000, nanti mudah-mudahan nanti kita juga bisa distribusikan lagi, misalnya gula, khusus-khususan aja gitu, supaya masyarakat yang kecil juga dengan uang kecil kan bisa menembus. Bisa dapat itu. Harapannya seperti itu. Jadi kita menyebar di sembilan kelurahan. Jadi ada hari ini di Kelurahan Basirih, Curucuk, dan mungkin nanti tujuh kelurahannya nanti kita akan terus melaksanakan. Karena jumlah minyak gorengnya akan ada 6.000 liter, 6.000 botol. Pasar murah keliling ini, ujar Muhammad Yamin, akan merambah di seberataan kelurahan nang ada di kawasan Banjarmasin Barat.